Qayıqdan enenne bir beyik cemiyet girdi o irey ollara yanne ve olarıñ marizlarını şefa verdi. Pasın çağı şagirtler İsa yanına geldiler o dediler: Bura bir biyaban yerdir o gin de batir. Bu halqı murxas et ta bu kenlere gideller o ezleri içi horaki alallar. Ama İsa dedi: Lazım deyil gideller. Siziñ eziñiz ollara horaki veriñiz. Ollar İsaya dediler: Bizde faqat beş dana çerek o iki dana balıq var. İsa dedi: Olları menim yanıma getiriñiz. Ondan sora cemiyete emr etti ki gey otlar üstüne oturallar. O zaman beş dana çereyi o iki dana balığı getirdi, geye baqtı o çereklere o balıqlara bereket verdi. Ondan sora çerekleri tikeledi o şagirtlere verdi. Şagirtler de olları cemiyete verdiler. Var kes yediler o doydılar. Ve ezafa qalan horda tikelerden 12 sebet dollı. Yiyen adamlarıñ sayqoşı arvatlar o uşaqlardan ayrı 5000 kişiye yaqın edi. Oray tikettigiynen İsa şagirtlerini berpa etti, ta ala bele ki ezi cemiyeti murxas edir, şagirtler qayığa mineller o ezinnen ileri deryaçanıñ öteyine gideller. İsa cemiyeti murxas edennen sora ezi tek dağa gitti ta dua ede. Qarangi dişenne o orada tek edi. Bu moğede qayıq quruluqdan çoq iraq edi o mojlardan telatuma dişmişti. Çünki yel olarıñ muhalifi esirdi. Gece saat 3-e yaqın İsa deryaçanıñ üstünden yol gide-gide ollara sarı gelirdi. Onna ki şagirtler gerdiler ki İsa su üstünden yol gidir, vahşet ettiler. Qorqudan likelediler o dediler: Bu bir ruhdur. Ama İsa fori dedi: İreyiñiz qaim olsun, menem, qorqmayız. Petros ona cevap verdi: Ağa, eger seneng, ferman ver, ta men de su üstüne seniñ yanıya gelem. İsa dedi: Gel. Petros de qayıqdan yazıya çıqtı, su üstüne yol gitti o İsaya sarı gitti. Ama yeli gerenne qorqtı o suya batırdı ki, çağırdı o İsaya dedi: Ağa, meni necat ver! İsa fori elini uzattı. Onıñ elini tuttı o dedi: Ey imanı az, neyçe şek ettiñ? Ollar qayığa minenne yel yattı. Qayıq içindeyler İsaya secde ettiler o dediler: Gerçekten ki sen Tarı oğluyıñ.